Chwng Partai 50 Kanchanpur Bibhagiyo Committee, hwnkhe chini Purbo Poschim Bandarima keha Onchol Committee ni sakthaima bai chini Dolomoni para o IPFT chini Regional Committee ni sakthaima ni twi no Tipra Motha hwnkhe CPM yok karye chini Partai IPFT ni nahimung no hamyok ye phainai rok no chwng kha bai khuk bai khe lasoi no chini Partai IPFT ni rules and regulation manwi no chwng keha chini montro bai kheno borok no lasonai. Joma to o phainai khe bo 25 voters, 11 poribar. Khe joto kok akhe rilai di, khorang rilai di. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! CPM Tipra Motha yok karwi chini IPFT ni potaka tola phainai rok kha bai khuk bai lasao. Lasao, lasao! CPM Tipra Motha yok karwi chini IPFT ni separatist no hamya phainai rok kha bai khuk bai lasao. Lasao, lasao! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! NC Debbarma netritwe TTAADC Telangana alka rajyo snamnai. Snamnai, snamnai! Dopha ni hamkrai bo pando TTAADC Telangana alka rajyo snamnai. Snamnai, snamnai! Jati dopha bobishyot ostitto rokha bo pando TTAADC Telangana alka rajyo snamnai. Snamnai, snamnai! Alka rajyo snamnani andolon phainai chwng kha bai khuk bai lasao. Lasao, lasao! Separatist ni demand no hamya phainai rok chwng kha bai khuk bai lasao. Lasao, lasao! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Kunthai bara long live! Long live, long live! IPFT long live! Tipraland long live! Hambai jotono. Bari khakchangma tong chini media ni bondhu rokno. Mami khe tini chwng asuhu Poschim Bandarima ADC village ni keha kmai hinai Dolomoni para o tini CPM yak karwi, CPM bai Tipra Motha yak karwi joma 11 family ebong 25 voters chini Partai IPFT ni separate state ni demand no hamyok ye phaiha. Borokno chwng kha bai khuk bai khe lasao. Hinkhe bo program no cover khemani bo panda o chini media bondhu rokno phano bari khakchangma ma rwphio. Hinkhe narwng dui no ang tini sara Tripura rajyo ni chini Kunthai bara ni saka o message rwphinai. Akhe mo ye chwng phaidi, nangmani bwthai no se chwng samung tanglaina, sakni hampanda ni bo panda se chwng samung tanglaina. Akhe mo ye bo samung tanglaimani bo panda le sudur kok bai moha sama bai wngya. Kok tok to saye borok no sino philai mole sra se. Akhe mo ye chwng joto mchina. Nangnai le sbo nang khe chwng se nang o. Chaya chuya tongnai rok. Ebong tini o chwng aswk bochor bochor sorkar bai tibi ye, twi the tibi ye tongmo jaga o tongphi phano tini lasi chini thwi o kwmamo srok khe nuk bo ye. Akhe mo ye chwng abo dikhe mamthai ma rokno suplung khe tini le chini ekmatro nahimung Tipraland nongnai nangnai, separate state nongnai nangnai. Chwngno already ha ri ripaimo tongo, sixth schedule area hiye chwngno ADC area hiye riyamo tongo, map soho chini thwi o tongo. Aro khe mo ye chwng aboni power no khoye empowerment re bare riye sixth schedule area no chwng full fledged of state snamye tibi ya jora o le chwng le bo ondhokar o ma tongmo le chwng karamo jaga o sokmaya hiye jotono bodoi khe ma ringmo bai no jotono ma kabao ebong media ni madhyam bai phaidi chwng separate state Tipraland bo panda o bwskango yapri sena ebong thangha kheno sena ebong chwng thangman thaimano chwng twikhuk twi phena aswk sayano jotono khulumha ebong jotono khaksa. Tei nwng robo IPFT o phaima kwmang bo phaima klai? Bo IPFT o phaima khe chini Motha Greater Tipraland chwng snamnai hiye brang saphaiha, swkango le IPFT no tongo. Bo se aro brang Greater Tipraland snamnai hiye brang kokphi sa ye. Ochi abo ha sainai hile brang tre mphla bachaya ha saini hiye chwngno phil phaiha, abo khe Motha o no rephi matha. Ta o khe ochi IPFT o phaimo khe brang ni kokphi samano srai khe nuktham swkang ha bang khainai slai yakgo thangnai ha se. Abono kaphaiye tre ta bachani hiye brang samano chwng khnaye. Kau lana tha, ta o khe abo brang ni kau no kokphi hiye si thamo bo ye, ta o khe ochi bo IPFT o ang phaiphiha. Acha ni, total msa family msa voter kam no Tipra Motha ni phainai rok? Family khe asto poribar. Voter khe? 16 jona. 16. Hinkhe nini mung? Baikhoji. Khe bo para khe? Dolomoni para. Ponchayat khe? Poschim Bandarima.